Ya, lanjut lagi lur untuk video selanjutnya. Untuk di video kali ini aku akan berbagi cara untuk memasang busa busa helm INK Sintro Retro atau Sintro. Tadi untuk pencopotannya udah ada di videoku sebelumnya, kalian bisa cek sendiri. Ini adalah cara untuk pemasangannya lur. Ini sudah tak cuci, sudah tak jemur, dan ini sudah bersih, wangi, sudah dijemur, dan ini sudah mengembang lagi, yang pasti nyaman untuk dipakai nanti pastinya. Untuk caranya langsung saja kita coba. Kita buka, kita balik dulu. Ini tadi juga sudah dijemur, sudah oke, sudah kering semua. Oke, pertama kita pasangkan dulu untuk busa yang besar ini lor. Kita masukkan. Oke, lalu kita pasangkan untuk klipnya ini di sini. Ini ada dua ya, kanan dan kiri. Kita pastikan terkunci atau sampai bunyi klik gitu ya lor. Sebelahnya juga sama, pastikan terkunci gini ya, nanti takutnya lepas. Oke, sampai bunyi maklek di lur. Kalau sudah, tinggal kita pasang yang atas. Yang atas ini kita masukkan dulu, ini ada nok-nok lainnya lor. Kita masukkan dulu, kita klipkan sama seperti yang bawah tadi. Tapi berhubung ini klipnya plastik, tapi ya bisa kencang, dan tapi ini tidak bisa bunyi kleka yang bawah tadi, tapi oke lah, yang penting mengunci saja. Pastikan sudah mengunci, kalau sudah masukkan lagi untuk ini bukan ke selempitan ini loh, sini juga ya. Oke, sudah. Setelah sudah terpasang untuk busa yang tengah atau yang besar ini, lalu kita pasang lagi busa telinga. Nah, ini busanya ya lur. Nah, ini modelnya kereketan ini, ada juga yang modelnya klip-klipan. Modelnya beda-beda sih. Kalau ini di INK Sintro ini kereketan ya lur. Nah, ini kayaknya sama kanan kiri. Ya samalah, ini kanan kiri, jadi terbalik tidak apa-apa. Kita masukkan dulu ini ya, talinya di dalam busa telinga ini. Kita masukkan seperti ini, jangan lupa dimasukkan ya, kalau enggak nanti enggak bisa pas. Lalu kita masukkan nok ini ke ini celah sini lho. Lalu kita selopokkan dulu untuk kereketannya yang terakhir. Kan celupkan dulu masuk, terus kita tempelkan di kereketannya. Oke lur, sudah terpasang. Oke, sudah terpasang yang sini lur. Jangan lupa masukkan ini talinya. Masukkan talinya lur, terus masukkan lagi noknya sama seperti yang sana tadi ya. Noknya masukkan dulu, jangan dikereketin dulu, masukkan dulu. Kalau udah, lalu kita kereketkan. Nah, seperti ini. Oke, sudah terpasang, sangat mudah bukan? Oke, kurang satu lagi lur, ini busa lahir. Nah, untuk memasukkan ini cuma masukkan di sini, di celah-celah ini. Sangat mudah sekali. Tinggal cuma dimasukin aja. Udah kencang. Nah, ini beda ini karena tak ganti, karena yang aslinya hilang, jadi tak ganti padanya. Yang penting ada. Yang penting bisa nyerap keringat. Oke lur, sudah selesai untuk pemasangan busa di helm INK Sintro ini. Sangat mudah bukan? Mantap.
Jadi untuk pemasangannya seperti itu ya. Ini sudah rapi, sudah wangi, sudah mengembang lagi, enak dipakai. Dan segitu saja ya untuk videonya kali ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa tinggalkan like kalian. Jangan lupa juga subscribe. Terima kasih sudah menonton. Sampai berjumpa di video selanjutnya. Lur, dadah.